Essol luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essol luk ói foittó guruf dolo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 8 tarík Me 2025, bicíbbar. Duniya bórot asé dé tamam Rohingya bái boin bekkúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoi ekkán bicí zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot zalem terrorist Mog bagi Rohingya ókkolor uore gorédde kotole am zulumor mutallek. Aijjar foila hóbor ede, Mongdur uttoror elakar mazé zalem terrorist Mog bagiye zaga zaga Mogor karhána ókkol gorér, motolob rud gáth bañdédde hín baade yó oinno oinno kúfiyator uore faár kúñdi endilla meçir bútore oinno oinno cis ókkol gorér, ziínore ham goráibolla bóliyaré Rohingya ókkolore mojbur gorí búka piyasa yá gura fuain takriban 18 bosór nise, 14 bosór, 15 bosór, 12 bosóijja fuain uzzon zobordosti Mog bagiye kuli gorár, ham gorár. Februari macor 15 tarík lóti e zalem Mog bagiye ULA-r zoriya ordar diyaré aijja 4 mac lóti óiye, ziín Mongdur uttor dháke Rohingyar kessú fara ókkol asé, iínor mazé asé dé Rohingya ókkolore hátiyaror bor loi mojbur banai lagatar Mog bagiye banadde pus gór ókkol ar rud gáth ókkol endilla aró bicí bicí karhána ókkol gorédde asé. Iínor mazé ziín Rohingyar gura fuain ókkol ar endilla hás gorí nabalek óti honikka basi nofarér, sirif Rohingya ókkolore hátiyaror bor loi mojbur banai. Edda hottú insani hók maçi gorédde gura gura nabalek fuaindóre ham gorái fonná foittó nodiyaré ziín ókkol gorér. Duniyar mazé insani hókor dhái ókkol asé hoór, iín hoçé Rohingyalla bóliyaré insáf nái nái, duniyar mazé ekkán insanor hók nái né, en hoi mutalaba ókkol gorér. Ar ze manúic ókkol ordar de, héçe zodi nozadde óile kuli, thaimor uore aiyaré 50,000-ottú 30,000, 40,000 héndilla gunari ókkol lo. Ar ziín gura gura fuain ókkolore riksor ham ókkol gorá de, biinna 7 baze lóti háñzoinna 5 baze fán. Héçe bútore goromor mazé sára din gañt kura óiti ar endilla kemikel bum ogaira bana de héndilla iínore áñça óiti zendilla riksor ham ókkol asé, iín beggúlun gura gura fuain ziín kuli za, dóri niza, ordar di niza, híinot diyaré gorár. Ar ehón Mog bagiye Mog zatiye Rohingya ókkolore nuwa gulam banai zendilla sóluk goré, héndilla sóluk ókkol gorér. Hás gorí sára din ham gorí baade raitta górot aiyaré gúmo zai nofaré. Héndilla woktor mazé ehón Rohingya ókkole homos kom bic kái mori zailé goi, yá hútkucí gorí fúrai zailé goi, e duk iín fúrai zaibó goi, hén hoi ehsas gorédde yián Mongdu Daily Newsot elakar report leikké dé ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor óilde, Bangladecót muhajirin Rohingya kemot takriban 1 miliyonor uore muhajirin Rohingya ókkol asé, ziínor Arkanot wafesilla Bangladec ar Borma, UN, endilla aró oinno oinno dec ókkol loi kafi dhoilla hálot ókkol thaime thaime solat táke. Ehón arekbar endilla ekkán hálot soler. Hálot yíanor uore Bangladecór muhajirin kemor mazé asé dé Rohingya civil society ókkol, motolob Rohingyar samaji nomainda ókkol miliyaré Bangladecór gormenore afil goijjé dé, hás gorí Rohingyar wafesi ar Rohingya repatriation óibolla bóliyaré ziyán behétor hál asé híyan honó military council loi ar honó e zalem Mog bagir loiyaré hotá nohoiyaré Rohingyar hefazot UN-or matahate, motolob dec duniya loi goba banai Rohingyar amanot hefazot rakiyaré endilla ekkán ham gorí zailé Rohingya ókkol woton wafesir mazé razi asé. Híyan zodi mukammol ódde óile Rohingyar ekkán hál ói nofaredde hál yían niyoli aibó. Ar yíanor uore Bangladecór hókumot loi kessú hotábattára bec kom ói, besabesi óiye dé asé, zendilla Bangladecór hókumote eddilla torika loiyaré Rohingya ókkolore buzar, ar Rohingya ókkole ar eddilla torika loi Bangladecór hókumotore buzar. Ar ziyán Rohingyar mutalaba asé, bilkul Arkanor mazé endilla ekkán safe zone kayem gorá zouk, ziyánor mazé Ruáingga ókkol wafes zai fare, iín beggúnor hotábattára Ruáinggar nomaindigi hísafe hoiyé dé híyan ói zonnanor mazé razi asé dé yían hoiyé. Motolob, zendilla yar age Bormar zalem hókumote Ruáingga ókkolor uore ducmoni raikké, 24 gónta zulum kotol am goijjé, héndilla ehón Arkanor mazé ar uggúa zalem uiththé zibá Mog bagi, Mog bagi híyattu aró bicí zulum kotol am gorér ar ehóno gorát asé. Yíanolla bóliyaré honó dhái nizolla bóliyaré mutmain no, ar honikké zulum nogoríbou dé endilla no, zendilla Mog Borma. Yíanolla duniyar intarnecenal kanun loiyaré UN or matahate Ruáinggalla Arkanor mazé nizor zominot ekkán hefazoti sef zon, yían ahéri morhala, yían óiye dé Ruáingga ókkolor mutaleba. Yar baade yíanor uore hás gorí e zalem terrorist Mog bagir midiya ókkolor mazé bicí dhoilla hotá ókkol aijjar hóboror mazé leikké dé asé. Héçe bútore nomuna hísafe Mog bagir midiyar mazé hoódde, zeéñtte Ruáingga ókkolore wafes Arkanot dibolla Bangladecór hókumote zimmadar boni Dhaktor Holilur Rahman, yar baade foren ministri, itará kucíc ókkol gorédde, kene militari kaunsil loi hotá hoibóu, kene Mog bagir loi hotá hoibóu, motolob, dunú dhaiyór loiyaré rabtar mazé asé, Ruáingga ókkolore woton wafesi goríbolla. Yían afna zagat, mogor Bangladecór hókumotottú uán zehénot buzónot nuaiyér néki, foóila Ruáingga ókkolore wafes goríbolla Mog bagi Mog zatire Arkanot kobul goríbolla, motolob dec hísafe, koum hísafe, ar hítara azad gorí faijjé dé híanore kobul gorónnan Bangladecóttu zorurot nobuzér néki, uán zendilla zorurot buzér, yíano héndilla zorurot buzón accíl en hoi Mogor midiyar mazé tecár ainná goríyaré, ziín ehón Bangladecór gormene hás gorí Ruáinggar woton wafesir mutallek meénnot ham ókkol zaga zagattú goríyaré tulí anér, iínor uore Mog bagiye elóuyo nogorédde héndilla kessú Mog bagir midiyar nius mutabek zana zar. Héçe aró Bangladecór agor hodún hálot ókkol ziínor uore ek nozor dile bicí dhoilla zehénor mazé hotá ókkol aiyé. Héçe bútore Somiya Raza Leng, Somiya Raza Leng ibá oddók zindegi Bangladecót. Yar baade Bangladecór ekzon Bangladecóitta Mog ya Sammúa cádi gorí baade ar motto Somiya Raza Leng Bormát zaiyaré mustokil parti baindé ar mustokil Bormár hókumotor uggúa palimen membor, yar baade boro boro ministrir mazé ham goijjé dé asé. Motolob, fotó sailé Bangladecór Awami Ligor raza Cék Hasinar fúañti mustokil fotó asé Somiya Raza Leng loi, héndilla ódede ehónor raza Dhaktor Muhammod Yunusor fúañti yó fotó asé dé asé. Héndilla aró oinno oinno Bangladecór dhoóñr dhoóñr manúic ókkolor fúañti, bolke BNPr Khaleda Ziar fúañti yó asé dé asé. Motolob, iín beggúlun ekkán císororé fáisala goittí asan. Ziín Bormá adde Bangladecór mazé miyai zuañ táke dé Buddhist Mog Sammúa ókkol asé, íinoré Bangladece Bangladecór hoó, mogor ziín Ruáingga ókkol asé, kessú kessú Bormá adde Bangladecót mili zuli táke, hítararé hámica Bormaiya hoiyaré tosowur goré, Bormaiya hoiyaré. Ziínor umor 60-70 bosór óiye dé asé Bangladecót, foida ói baade buró ói moijjé dé asé, hítara ehóno Bormaiya. Ziín Mog Sammúa Buddhist ókkol asé, háilla boudhar koros gorí Bangladecót aijja aiccé dé óile aijja Bangladeci hítara. Yián óiye dé bicí báfa foré dé muror hotá. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.